Gök bana ota, güneş bana çera, yer bana postur. Sana kimsin deriz be adam? Ertuğrul Gazioğlu Osman. Selamun aleyküm. Yıkıl! Ne demek bu? Diyetin ne demek? Zalime merhamet yok. Burada bey de benim, devlet de benim. Şehadet ne vakit ölüm oldu. Ya devlet paşa, ya huzur neşe. Ben nereye otursam devlet orasıdır. Tek bir Türk'ün kanı için 1000 tane zalimin kanını akıtmaz isem bana da Osman demesinler. Taştan kaleler, zırhlı askerler. Hiçbiri benim gazabımdan sizi korumaz. Hain değilsin ha? Hain değilsin.